Lilin Paskah apa makan aku? Begara, Ben. Bilang, angkat gitu. Angkat aja ku altar. Angkat aja ku altar ini. Angkat. So, kita. Apa? Bapa nande turang ras senina, kelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sibenahi sabda minggu enda, alu bahan tanda kemenangen Kristus ninta dage. I bas gelar Bapa. Amin. Mbera-mbera Tuhan ras kita. Turang ras senina, tetep kita pulung guna ngerayaken kepulungenta i bas katana, Kristus lit nge tengah-tengahta. Ia pe ituriken nge i bas ogen-ogen si nibegiken kita, janah sitandai mulihi sanga mbagiken roti janah nina, "Enda me Aku, jemaklah Aku." Kita pe seri ras ajar-ajar e. Kerehen Yesus lalap maba keriahen man banta. Sekali gia kita la pernah ngasup ndungi perbeben-perbeben i bas geluhta, tapi sieteh nge maka perjumpanta ras Kristus si enggo keke nampati kita guna naluken kesangsin ras ukur gulut si lit i bas pusuhta. Janah adina kita ndabuh ku kelbung dosa, tek nge kita maka Tuhan nggit ngalamisa, janah Yesus me si jadi kelang-kelangta seh ku lebe-lebe Dibata. Bapa nande turang senina, guna upaya khusus perhatenta, mari dage nyepuh kita. Senina ras turang, mari dage siakui maka kita enggo erdosa. Gelah alu tutus ras metunggung kita ngerayaken lakon si badia si mereken kejuah-juahen man banta. Mari dage siakui dosa-dosanta alu ngataken, Ngaku me aku man Dibata si la simbar kuasana, janah man bandu kerina, maka aku enggo erdosa, alu perukuren ras pekatan, alu perbahanen ras lalai. Aku enggo erdosa, aku tuhu-tuhu enggo erdosa. E me sebabna aku mindo man Maria si Badia si soh diaken, man kerina malekat, ras man kerina kalak si badia, janah man bandu kerina, gelah notoken aku man Dibata Tuhanta. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasana, kelengi kita, ngalemi dosa-dosanta, janah naruhken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Rende kita. O Dibata Bapa kami, Jesus si enggo mate janah keke, enggo itetapkenNdu jadi si nebusi dosa-dosa kami, cidaken min man kami erti pedahNdu si nisehkenNdu i bas wari si sendah. Janah ergiah-giahlah ukur kami nandangi ajarenNdu, gelah reh tangkasna kami nandangi Kam, janah ngasup ngikutken pedahNdu. Toto enda ipeseh kami man baNdu, erkiteken Yesus Kristus Tuhan kami, AnakNdu si nggeluh dingen erkuasa ras Kam, i bas persadan Kesah Si Badia, genduari seh rasa lalap. Amin. Begiken Kata Dibata. Ogen si pemena, ogen i bas Perbahanen Rasul-rasul nari. I bas wari Pentakosta, tedis Petrus ras rasul-rasul si 11 kalak e, janah alu megang sorana nina, "O kam kalak Jahudi, bage pe kam kerina si ringan i Jerusalem, begiken! Kuturiken man bandu kai kin ertina kejadin enda. Begiken kata enda, o kalak Israel! Jesus kalak Nasaret e, tuhu-tuhu isuruh Dibata, sebab bas Ia enggo ncidahken Dibata kuasaNa, alu ncidahken kejadin-kejadin si mejin i tengah-tengahndu. Sue sura-sura Dibata iendeskenNa Jesus man bandu, ibunuhndu Ia, alu nuruh bangsa si deban makukenca ku kayu persilang. Tapi Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari. IpulahiNa Ia i bas kuasa kematen nari, sebab la mungkin Ia tetap i bas kuasa kematen e. Bage enggo ikataken Daud kerna Jesus, 'Katawari pe kuidah Tuhan i lebe-lebengku, Ia ras aku, e maka tetap ukurku. Perbahan si e, meriah ukurku janah babahku ersurak dem keriahen. Tambah si e, aminna gia aku manusia si ermasap-masap, tetap nge aku iban pengarapen, sebab labo itadingkenndu aku i bas kalak si mate e. Labo ipelepasndu daging suruh-suruhenndu si tutus melengas i bas kuburen. Enggo icidahkenndu man bangku dalan ku kegeluhen, janah perbahan Kam ras aku tuhu-tuhu meriah kal kuakap.' Senina-senina, terus terang kukataken man bandu kerna nininta Raja Daud. Ia enggo mate dingen ikuburken. Kuburenna e siidah denga genduari. Ia sekalak nabi, janah ietehna padan Dibata man bana. Dibata erpadan ngangkat sekalak kesusuren Daud jadi raja bali ras ia. Janah perbahan enggo ieteh Daud kai si nandangi ibahan Dibata, e maka ernubuat ia kerna kekelengen raja si ipadanken Dibata e. Asum nina, 'Ia labo itadingken i bas ingan kalak mate, dagingna labo melengas i bas kuburen.' Jesus me si enggo ipekeke Dibata i bas si mate e nari, janah kam saksina kerna si e. Ia enggo iangkat ku kemuhen Dibata, Ia enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas Dibata nari, bagi enggo ipadanken BapaNa e, janah kai si idah dingen si ibegindu genduari, e me Kesah Si Badia si ialokenNa i bas BapaNa nari e, si iberekenNa man kami. Bage me kata Tuhan. Masmur Pengaloi 859. Man kalak si benar Tuhan ersinalsal, umpama tendang i bas kegelapen. Man kalak si benar Tuhan ersinalsal, umpama tendang i bas kegelapen. O Dibatangku, adi ertoto aku, aloi Marilah, o sekawalku. Tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku. E maka genduari mekuah dage atendu aku, dengkekenlah pertotonku. Man kalak si benar Tuhan ersinasa, umpama tendang i bas Ingetlah, maka Tuhan enggo milih si bujur jadi sikerajangenna, dingen ibegikenna tupung aku erlebuh man bana. Man kalak si benar Tuhan ersinasa, umpama tendang i bas Nterem kalak ertoto bagenda nina, "O Tuhan, bereken man kami tole pasu-pasu, perdiateken kami alu kiniulinndu." Man kalak si benar Tuhan ersinasa, umpama tendang i bas Adi medem aku, entabe pertunduhku. O Tuhan, Kam saja ngenca si mereken ketenengen si tuhu-tuhu bangku. Man kalak si benar Tuhan ersinasa, umpama tendang i bas kegelapen. Ogen si peduaken, ogen i bas surat Rasul Petrus si pemena nari. Senina-senina si kukelengi, tupung kam ertoto man Dibata ikatakenndu Ia Bapa, Ia me si ngadili kerina manusia alu la ernobahen. Rikutken perbahanen sekalak-sekalak, erkiteken si e, pakeken kesempaten si lit guna pemuliaken Dibata. Kidekah kam nggeluh denga i doni enda, ietehndu kap alu kai kam itebus i bas kegeluhenndu si la erguna, si alokenndu i bas nini-ninindu nai nari. Kam itebusi labo alu barang si banci masap, umpamana emas ntah pirak. Kam itebusi alu dareh Kristus si meherga, bagi sada anak biri-biri si la cacat dingen la erpandangen si igeleh. Ia enggo ipilih Dibata ope denga doni enda ijadiken, janah enggo ipetangkas i bas wari-wari si arah pudi enda guna kiniulinndu, arah Ia tek kam man Dibata si pekeke Ia i bas si mate nari, dingen si mereken kemuliaan man baNa. E maka kiniteken ras pengarapenndu itamakenndu bas Dibata. Bage me kata Tuhan. Haleluya 955. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, Mpetangkas min man kami kerna isi Pustaka Si Badia, gelah tuhu-tuhu malem ate kami, dingen ergiah-giah ukur kami megiken kataNdu. Mbera-mbera Tuhan ras kita. Enda me Berita Si Meriah si buat Lukas, si buat i bas Lukas 24 ayat 13 seh 35, sehken genduari man banta. Imuliaken me Tuhan. I bas wari Minggu Paskah, lit dua kalak ajar-ajar Yesus lawes ku sada kuta gelarna Emaus. Kuta e kira-kira 11 kilometer i Jerusalem nari. I tengah dalan ercakap-cakap ia duana kerna kerina si enggo jadi e. Asum ia ercakap-cakap, reh me Yesus ndeheri ia dingen erdalan ras. Idah si dua kalak e nge Yesus, tapi la itandaina. Nina Yesus man bana duana, "Kerna kai nge si cakapkenndu e janah erdalan e?" Jengang kalak e janah teridah i bas ayona maka ceda atena. Sekalak ia gelarna Kleopas ngaloi man Yesus nina, "Tah kam kal nge ngenca kalak pertandang i Jerusalem si la meteh kerna kejadin-kejadin i bas wari si perpudi enda?" "Kai kin e?" nina Yesus nungkun. Erjabap kalak e, "Kerna kai si enggo jadi man Yesus man kalak Nasaret e. Ia sekalak nabi janah erkuasa i bas kata-kata ras perbahanen. Subuk iakap Dibata bage pe kerina manusia. Tapi ia enggo idur-durken imam-imam si mbelin ras kalak si erkuasa gelah iukum mate. Ia ipakuken ku kayu persilang, padahal enggo iarapken kami maka ia me si mbebasken bangsa Israel. Tapi babo si e kerina, sendah pe petelu wariken kenca kejadin e, lit ka piga-piga teman kami si diberu erbahanca kami sengget. Ndai erpagi-pagi si lampas lawes ia ku kuburen, tapi la lit i je dapetina mait Yesus. Jenari mulihken ia janah iturikenna maka ia enggo ngidah malekat-malekat. Ikataken malekat-malekat e man bana maka Yesus nggeluh kap. Kenca bage piga-piga kalak teman kami lawes ka ku kuburen. Idapetina payo kal bagi si ikataken diberu-diberu e. Tapi la idahna Yesus." Jenari nina Yesus man si dua kalak e, "Bodoh kal kam tuhu, dingen mesera kal iakapndu tek nandangi kai si ikataken nabi-nabi. Maken Mesias si ipadanken Dibata e harus ngenanami kiniseran e, janah alu bage bengket ku kemulianNa?" Jenari iterangken Yesus man si dua kalak e kai si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia kerna Ia, mulai i bas kitap-kitap Musa ras kerina kitap nabi-nabi. Kenca seh kalak e ku kuta si man dahinna, Yesus tempa-tempa nerusken perdalanenNa. Tapi si dua kalak e mindo alu meseksek nina, "I jendalah kita sendah, sebab wari enggo ben nandangi gelap me." E maka bengket Yesus ku rumah janah tading Ia ras kalak ndai. Ibuat Yesus roti, ikatakenNa bujur man Dibata, jenari icepik-cepikNa janah iberekenNa man kalak e. Kenca bage minter terang pengidah si dua kalak e, janah itandaina Yesus. Tapi i je ka me minter lanai idahna Yesus. Nina si dua kalak e sapih-sapihi Ia, "Malem kal tuhu ateta dingen ergiah-giah ukurta, asum Ia ngerana ras kita i gedang-gedang dalan, dingen iterangkenNa man banta kerina isi Pustaka Si Badia." Keke ia duana dingen minter mulihken ku Jerusalem. I je idapetina ajar-ajar si 12 kalak pulung ras temanna si deban, janah nina i bas ngalo-ngalo ia, "Tuhu-tuhu Tuhan enggo nggeluh mulihken, enggo icidahkenNa baNa man Simon." Jenari si dua kalak e pe nuriken kai si enggo jadi i tengah dalan, janah kuga ia enggo nandai Tuhan asum icepik-cepikna roti. Bage me Berita Si Meriah i bas Tuhan nari. Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen mejingkat ndalankenca. Suanken min kataNdu e, o Tuhan, i bas pusuh kami. Bapa nande, turang ras senina, kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. Jenda, i bas ogen si pertama ndai, ikatakenna tentang pertobaten. Jadi, kai me enda tobat? Kuakap kerina kita enda terkhusus, ntah terkhusus man kami perbapan lah. Pernanden pe mungkin lit nge kesalahen, kelepaken, kelakuan si la mehuli, sope lenga kita bertobat. Kita ku gereja enda, enggo me gelarna kita ertobat enda? Ai nungkun me aku man banta. So, aku sendiri pe lenga buka aku kalak si ertobat ndai, kukataken bangku. Jadi, la pada gia sialoi, sigejap-gejapkenlah banta. Adi enggo kita ku gereja, enggo kin kita gelarna ertobat? Nah, jadi kita pribadi masing-masing enda tentu lit masa lalu si man ingeten. Nah, jadi i bas masa lalu enda, akulah pribadi banci kuturiken sitik. Ula kari akap kena ndekahsa aku nuri-nuri enda. Saja enda rikutken kata Dibata, janah pe kesaksin. Sitik kesaksin tentang pertobaten enda. Aku nai tamat SD ngenca. SD pe enggo aku lawes rumah nari. Jadi kai pe dahin e enggo kudahi. Setabi kam kerina munuh ngenca la kudahi. Nangko kai pe kerina. Adi gelgel tiga binanga, mikul ganja pe enggo kudahiken. Nuan ganja pe enggo kudahiken. Em sejarah masa laluku. Adi berstagiah gelgel nangkoi. Adi kuakap, tah lagi tekena pernanden e, adi pecerenah gelgel terkenal. Nah. Pernah nge aku sada bulan la mulih-mulih pecerenah nari. Nah, setabi kam kerina pernanden, pecerenah ningen e nai tahun-tahun 95 lah, ingan pertutusi. Nah, ingan silanglang. Sebulan aku la mulih-mulih, je aku lalap. Em kerna kelakuan, kerna perbahanen si la uli, si lenga nandai Tuhan. Nah, aku labo mela nuriken enda. Sebab enda menyangkut ku ayat enda. Menyangkut kerna ku pertobaten. Kuakap adi teh teman-teman, gundari aku bagenda, seh aku Tambunan enda. Pake jubah enda, labo ite. Ka aku pe labo kusangka. Kuinget kelakuanku gelgel. La kuakap layak pe aku njemak Pustaka Si Badia e. Ai la utanggung. Adi kerna gutulku. Jadi, mungkin enggo pengaturken Dibata. Enggo bagenda jadina, bagelah. Tek ka lingkungan Santa Maria enda aku jadi ketua lingkungan. Tek ka Dewan Stasi enda suruh ka aku jadi PU. Lang aku pe nggirgir ngogeken kata Dibata enda. Adi kuinget kelakuan-kelakuanku si gelgel. Pindah ku kota sada, sporing jenari. Pindah ku kota sada, sporing jenari. Aku enggo kudalani Kuta Gendinah nari terus ku Kuta Bangun, jalan pagi ban sporing. Mikul ganja, kai segala ras debanna. Gundari ngogeken kata Dibata. Ise dage ngangkasa e, adi la kin Tuhan si ngaturkenca. Adi aku pe ia. Adi idah teman-teman e aku bage e. Pernah baru denga kami foto depan ena posting. Gue nak, nina teman e. Engko lah e nina. Aku nina. E me kerna perdalan nggeluh. Enda me nggeluh nina kalak si beluh. Labo kita si ngaturkenca. Sa kai pe laguta, uga pe perbahanenta, kita labo itadingken Dibata. Ipediatna nge kita bage, gelahna siukuri, siukuri kegeluhenta e. Payo tah lang sidalanken kita e, adi enggo kira-kira akapna kita lengah, e maka babaina kita ku dalanna. E maka babaina kita ku, enda me kuakap jadina. Gundari, la teh denga ka ku lebe wari enda ya. Enda labo sada jaminan. Kita ku gereja enda labo sada jaminan kita enda enggo ertobat. Saja, isina, kita enggo nggit ku gereja enda, janah megiken kata Dibata enda, sigermetken, siukuri, enggokah pas enda man bangku? Nah, sebab bagenda, kita ku gereja enda, dosa ku gereja ka pe kita banci ka nge erbuena perbeben. Nah, cara lagi enda kuturiken tentang masa lalu, kita si aktif ku gereja enda, je ka nge erbuena perbeben. Nah, kalak si ku gereja enda ka, sekalak si la ku gereja enda ka, je ka nge erbuena sinuan-sinuanna. Uga dage ninta dage bage. Kita ku gereja-gereja pe banci la cine pe isuan kuriting. Si la ku gereja, itotokenna sa, la pe itotokenna cina nai kutiga. Jadi, uga dalan tertimbang. Kita mengukurkenca, uga me si pasna akap Dibata man banta, uga si pasna siakap i bas kita ndalani kegeluhenta. Nah, ngasupkah kita bage langkah? Apakah harus kita lanai mulihken ka lanai ku gereja, gelah jadi sinuan-sinuanta? Jadi kita me nggermet-nggermetkenca, janah pe kita me si ndalanisa i bas kegeluhenta. Adi jadi kerna kiniteken, uga me ikataken kalak si erkiniteken. Kita lebih sekali ngaloi saya. Uga me kita ikataken kalak si enggo erkiniteken. Apakah kita harus membangun sada gereja, maka kita enggo ikataken erkiniteken? Apakah kita harus enggo melumbar numbang, maka kita enggo ikataken kalak si erkiniteken? Sa nina, ninta pe rusur ertoto, "Tuhan, Tuhan," ninta. "Mekuah min atendu aku, Tuhan. Bagi aku engkelengi Kam," ninta bas totota. Tapi adi paktana, temanta si deher kita e pe labo sikelengi, ai Dibata pe labo ngalokenca totota e, so kai nina? "Ai enggo kam mbual, nakku, keleng atendu aku," nindu. Sebab, sedangken jelma si deherndu e pe labo ikelengindu, uga carana kam kelengi aku, nina. E maka enggo kam mbual, nina. Nah, jadi labo erkiteken kita nggit melumbar man gereja, numbang, ras si debanna, si debanna maka enggo ikataken kita erkiniteken. Kiniteken enda harus sesuai ras perbahanen. Ai maka selama enda dahndu jadi PU enda ku Togan. Saja erkiteken enda ndai pe minta tolong aku man wakil sekretarisku, wakil ketua, aku sekalenda lang nina, tolong nina, lo dalih. Bagem kepala-pala lang, lang labo, la sesuai perbahanenku denga kuakap. La sesuai dengan perbahanenku aku nuri-nuri enda. Lang labo aku la pang kai kang serana bagenda lang ngeranai. Tapi lako kak layak. Selama enda maka ku Togan. Adi bas perpulungen, oke, la nterem si begikenca. Bicara lit pe si ncukuraki aku, paling lima kalak ah ngenca. Enda, piga kalak kita enda begi. Tentu lit kena si ngerana bas pusuh kena. Enggo mena ketua lingkungan. Nuri-nuri kam depan ena dahin perjudi nindung. Tapi labo dalih. Enda rikutken sada tanggung jawab dahin i bas aku ketua lingkungan, ya. Enda bas lingkungan kami rembang tugas labo dalih, ya. Si jaga pusuhna kam kerina. Ula cukur agindu aku depan enda, kam kan nggak bawa dosana. Aku enda pala-palai nge enda, nuri-nuri enda, ban dahin nge enda. Lang labo kuakap aku layak. Nah. E maka si jaga pusuhna kam, ula cukur agindu aku depan enda. Nah. E maka bapa nande turang ras senina, pala-pala kita enggo ku Kata Dibata enda, mari, erkinitekenlah kita. Ula kalak si ku gereja nina, tapi erkiniteken. Erkiniteken enda kita harus beluh njaga pengerananta, tingkah lakuta, ras pe perukurenta. So, adi siikutken ka kari Kata Dibata si bas Perjanjian Lama. Nina, adi bas Perjanjian Lama dahulu, adi ersalah tandu si kawes e, tetelah tandu si kemuhun e nina. Ai adi bas Perjanjian Lama, tapi adi bas Perjanjian Baru labo bage. Nah. E maka, mari sijaga kinitekenta, sijaga kebersamanta, sijaga kita sada gelarna, kita sada rarasen e. Sisampat-sampaten kita, saling tolong menolong. E maka kita ikataken si erkiniteken. Labo erkiteken lumbar ku gereja enda maka kam erkiniteken. Labo erkiteken kam aktif ku gereja maka kam erkiniteken. Aku adi kuakap piga-piga tahun enda banci ikira la piga minggu ngenca aku la ku gereja. Si kuinget bet-bet ngenca aku sanga 4 minggu la ku gereja. E ngenca si kuinget dalam 3 tahun. Me termasuk aktif nge aku e. Tapi aku sendiri pe ngaku labo aku erkiniteken. Kalak perdosa ndai nge aku. Ai maka bagi kataku si ndai, nggirgir nge aku pe ngogeken Kata Dibata enda. Saja labo dalih, erkiteken pendahin, erkiteken tanggung jawab, gelahna perdalanen liturgi tapi lancar kerina, pala-palai me enda nuriken Berita Si Meriah i bas 2 minggu enda. Nah, mera-mera jenda nari enggo terbiasa, lanai kuukuri aku la layak. Sebab nina pe Kata Dibata, ise pe labo metunggung nina. Ise pe labo pas adi idarami pasna. Sebab Tuhan Yesus sa pas. E pe Tuhan Yesus nggit nge merawa. Merawa ia i bas Bait Allah, rumah, i bas gereja, si kerapina kerina perbinaga. Tuhan Yesus saja sendiri pe nggit merawa. Apalagi kita manusia, kalak si perdosa. Jadi i bas Tuhan Yesus i bas ipersilangken, isalibken, nasapken dosa-dosa kita kerina, ula kita silap. Enggo isasapken dosata ateta, isasapken Tuhan dosata rela ia mate i bas kayu persilang, ateta denga ka erbahan dosa. Ai labo bage. I bas kita, dosata isasapken Tuhan, arem dalanna kita ulanai min erbahan dosa. Bage me pengertinna, labo gelahna min, aku di Gelgel, tangtangna ku gereja, pernah aku berprinsip bage. Hari Minggu ku gereja. Mulai hari Senin sampai hari Sabtu berbuat dosa, hari Minggu ku gereja ka. Me lalap nge, ya, pengakapku aku enggo mengasapken dosa adi enggo ku gereja. Kuakap labo, dosa enda la muat buena. Nah, jadi pengalemi enda pe la muat rusurna. Sekali lagi kam ngalemi, adi enggo pas dalanna, banci dosandu si piga puluh tahun e pe masap. Labo erkiteken rusurna kam erbahan bujur maka masap dosa. Labo erkiteken sekali ngenca, sekali ras 20 kali kam erbahan dosa, tetap nge kam kalak perdosa. Tetap nge kita kalak perdosa. Jadi, arah perbahanenta, arah toto-tota, janah pe arah penyerahen dirita man Tuhan, are banci kita nese-nese sitik dosa si nibahan kita. Amin. Guna ngaloi Kata Dibata, tedis kita. Guna ngaloi Kata Dibata, mari dage siakui kinitekenta, ninta dage. Aku man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni, janah man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi jelma arah Kesah Si Badia, janah ipupus si nguda-nguda si seh kandung Maria, si enggo ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, si enggo ipersidangken, mate janah ikuburken, si enggo nusur ingan si mate, i bas wari si peteluken, enggo keke ku si mate nari, si enggo nangkih ku Surga, kundul arah pulung Dibata Bapa, si la ersibar kuasana, i je nari Ia pagi reh, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, man perpulungen Katolik si badia, man persadan kalak si badia, man pengalemen dosa, kekeken kula, janah man kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari kita salat persembahan. Dari seh kita bas kata puji-pujian, dari kita. O Dibata si Pemenang, kami muji Kam katawari saja pe, terlebih-lebih i bas paksa enda, Patut me kami mperdiateken Kam alu meriah ukur, erkiteken Kristus, Anak Biri-biri Paskah, si enggo ipersembahken ras genduari keke ku ingan si badia. Erkiteken si e kami ngataken, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata si Pemenang, i bas wari Pentakosta, Petrus ras si 11 rasul reh alu dem kiniteken ras ngataken, Jesus i Nasaret nari enggo isuruh Dibata, ras enggo erbahan tanda-tanda sengget, alu tanda-tanda si nilakoken Dibata, ras erkiteken Ia i tengah-tengahndu. Erkiteken si e ikataken kami, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata si Pemenang, Rusia kekeken nandangi sada pengarapen si mbaru man kami. Erkiteken Rusia e, kami banci nggeluh i bas kedamen. Tapi kami harus denga ndalani dalan si pinter, alu tutus ate sue ras pusihen Anak Biri-biri e. Erkiteken si e ikataken kami, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata si Pemenang, i bas mulana nari suruh-suruhen, Ia pang mberitaken kekeken AnakNdu, tapi erkiteken perdemun kalak e ras Ia, maka jadi pang kalak e meritaken Kristus si tersilang e. PusihenNdu Kristus e njemba-jemba kami, gelah pebelangken berita kerna Kristus. Erkiteken si e ikataken kami, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata si Pemenang, tuhu-tuhu labo erngadi-ngadi AnakNdu mereken diriNa man kami, ras la erngadi-ngadi Ia nampati kami. Ia enggo ipersembahken, tapi lanai bo mate ngasa lalap pe. Ia enggo ipersembahken, tapi tetap nggeluh rasa lalap. E maka ras kerina isi Surga kami ngendeken badia. Mari sehken toto kepulungenta. Yesus me kap kelang-kelangku ku Dibata, Terlebih-lebih adi pusuh peratenta italangi kesemalen si la itehendungisa. E maka mari dage sipeseh totonta man Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga. Sitotoken me kerina umat i bas gerejanta. O Bapa, pasu-pasu min kerina rasul umat, kerina katekis ras guru agama ras kerina jelma si nggit ndalanken dahinna guna jelma si nterem. Gelah pendahinna i bas pebelangken Berita Si Meriah e banci mereken kesaksin kerna kiniteken e nandangi Kristus si enggo keke e. Amin. Ertoto me kita. Sitotoken me masyarakatta. O Bapa, mbera-mbera erkite-kiteken kekeken Kristus, kerina jelma si irim-irim dahin perjudin, ersenang-senang ras kininggiten si la mehuli, banci keke idur kejahaten ras dosa-dosa nari. Amin. Ertoto me kita. Sitotoken me kalak si sakit. O Bapa, mbera-mbera erkite-kiteken kekeken Kristus, kerina kalak si sakit ngasup nimbak si ngelang-langi ukurna guna kemenangen i bas wari si pepagin. Amin. Ertoto me kita. Sitotoken me perjabun si mbaru i parokita enda. O Bapa, arak-araklah kerina perjabun si mbaru i paroki kami, gelah inanamina keriahen ukur i bas ndalanken kekeleng si keleng-kelengen, janah ncidahken kegenggengen ras ketutusen ate si tuhu-tuhu nandangi padan perjabunna. Ertoto me kita. Gundari mari dage siinget-inget kerina kesalahan-kesalahan si nibahan kita, gelahna banci sipindo ampun man Tuhan, sitotoken dirinta masing-masing si benaken. Ertoto me kita. O Tuhan, begiken min toto kami. O Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas Jesus Kristus si enggo mate, icidahkenNdu kap ise kin Kam si tuhuna. Erkiteken si e maka ieteh kami, Kam kap Dibata si setia, ras Dibata kalak si nggeluh. Erkiteken si e, keriahen geluh kami e maka ibegikenNdulah toto anak-anakNdu, janah bahanlah kami ermeriah ukur erkiteken Jesus Kristus, Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Toto persadan kula ras dareh Kristus, ibuat kami bas si peduaken. O Bapa si ni Surga, Kam enggo nuruh AnakNdu si tonggal ku doni enda, guna mpepulung umatNdu si badia man baNdu. I bas ndemi sura-suraNdu e, Enggo ipepulungna kami kerina jadi sada kula, i ja Ia sendiri jadi uluna. Bage ka pe i bas wari si sendah, kami enggo pulung guna ncidakken persadan kami, si bagi kula Kristus sendiri. Ngerana AnakNdu nggit ras ringan i bas pusuh kami. E maka mindo kami man baNdu, o Bapa, peteguh min persadan umat i bas kuta enda, i bas persadan ras umat si deban, si ringan i bas belang-belang paroki. Pasu-pasu min kerina si ngelai i bas gerejaNdu, gelah ngasup ia mpegiah-giahken gegeh persadan si tuhu-tuhu i tengah-tengah kerina umat, dingen nambahi umat si badia alu erbage-bage perbahanen mehuli guna manteki kula Kristus. Mbera-mbera AnakNdu nggit reh ras ringan i bas pusuh kami. Mbera-mbera alu bage kami kerina umatNdu, la pernah erleka i bas uluna nari, dingen i bas ulu e nari ngaloken gegeh si pebelinken. E maka manteki bana i bas kekelengen, gelah kami kerina banci lalap ersada, erkiteken Ia kap si perkuah ras si perkeleng, ras kami kerina banci lalap ersada, erkiteken Ia kap si perkuah ras si perkeleng, Tuhan ras kelang-kelang kami. Si ersada ras Kam i bas persadan Kesah Si Badia, genduari seh rasa lalap. Amin. Rikutken pedah Dibata, janah pe bagi si nikatakenNa, mari dage sitotoken toto bagi si niajarken Tuhan man banta. Bapa kami si i Surga, ipebadiakenlah Rehlah kirajanNdu, sehlah peratenNdu i doni bagi Surga. Berekenlah man kami sada wari enda nakan kami setep wari, janah ampunilah min salah kami, bagi kami min salah kalak empak kami, janah ola babai kami ku bas percuban, tapi pularilah kami i bas si kena nari. Amin. Ertoto me kita. O Tuhan Dibata si perkeleng, ikataken kami bujur man baNdu, erkiteken Berita Si Meriah si nisehkenNdu i bas wari enda, mahan perukuren kami jadi jera i bas dosa-dosa nari. Mbera-mbera erkiteken kami ngikutken kataNdu, maka kekelengenNdu reh bagesna i bas pusuh kami. Alu bage kegeluhen kami banci maba berita pengalemen man jelma si sengkeleut kami. Gelah kenca inanami kami kiniseran i doni enda, banci inanami kami kemalemen ate si la erkeri-kerin, erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Sibegiken momo. Sope lenga sehken kami momo i bas paksa enda, khusus kami, aku sendiri selaku seksi katekese, setikel peseh katekese man banta berkaitan Injilta i bas wari si sendah. Injilta i bas minggu enda ras minggu si lewat, e me kerna perdalanen Tuhan Yesus cidahken bana. Bage. Jadi, ate kami ngatakensa man banta kerina selaku kalak si erkiniteken erkiteken Tuhanta Yesus Kristus. Bage me perdalanen Tuhan Yesus, bage ka me perdalanenta kune kita idilo Dibata. Sampe 40 hari pertendinta arwahta je denga. Bagi Yesus ndai icidak-cidakkenNa man ajar-ajar. Minggu si lewat pe cidakkenNa man Tomas. Ndai pe e kang Injilta. Jadi, erkiteken kita erkiniteken man Tuhan Yesus, bage si imani, si yakini bahwa pertendinta pe kune kita idilo Dibata, pertendin keluargata, ngasa 40 wari kenca ia ngadap man Tuhan, megati denga kari icidak-cidakkenNa man banta kerina. Minggu si lewat pe e nge ogenta. Kerna perdalanen uga Yesus icidahken bana man ajar-ajar. I bas wari sendah pe, minggu depan pe e denga ka. Seh asa tanggal 13 kari si persingeti wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Jadi e gelah sada pemahaman man banta, nambahi kinitekenta i bas kami seksi katekese. Seh i bas kita momo i bas wari Minggu sendah, Minggu Paskah si peteluken, tanggal 18 bulan 4. Si pertama, kolekte i bas minggu si lewat, tanggal 11, kolekte pertama 340.000 rupiah, kolekte si peduaken 341.000 rupiah. Jenari minggu si lewat lit sumbangen guna perawatan gereja i bas keluarga Bapa Rapli Tarigan, buena 100.000 rupiah. Si peduaken, kerna perpulungen jabu-jabu, perpulungen jabu-jabu, minggu enda ndai kita gabungen i rumah Bapak Bella Ginting sekaligus mereken kata pengapul. Maka aku inget mencatat sah bas perpulungen, minggu depan kari momoken. Minggu enda lingkungen Santo Yosep perpulungen i hari Rabu i rumah Bapa Nisa Perangin-angin, rumah kami, lingkungen Santa Maria i rumah Bapa Sotan Samosir. Si peteluken, i bas wari sendah pe lit sumbangen guna perawatan gereja, pengantan bujur i bas keluarga Nande Dedi Beru Karo, erkiteken igejapkenna penemani Tuhan pengaturken kerina i bas acara liturgi penguburen keluarga, e me teman seniata Bapa Dedi Sembiring, seh pe i bas acara mereken kata pengapul, erdalan alu mehuli. Bas wari sendah lit sumbangenna, buena 200.000 rupiah. Bujur ninta man temanta enda, mbera-mbera Tuhan tetap si nemani kegeluhenna, ngasup ia ndalani wari-wari si reh enda. Si peempatken, gelah enggo banci secepatna sebab lit denga lenga lengkap kerna data biduk kita umat, terlebih-lebih kam si lenga mereken surat pasu-pasu, tah pe surat baptis, data-data si perlu untuk data biduk i gereja, enda perlu banci secepatna iserahkenndu man ketua lingkungan masing-masing. Khusus kam teman kami, Bapa Birka, Roy. Lengkap si lit, umpamana kartu keluarga, kam Nande Birka lit surat baptis, surat baptis, data kai si perlu, sungkun ketua lingkungan masing-masing. Bage pe kam si kita si lingkungan Santa Yosep, si lenga lengkap, surat pasu-pasu, secepatna iserahken man ketua lingkungan. Kalau enggo banci laporken kami ku paroki. Sebab tahun enda enggo harus kerina dung data biduk seh Keuskupen Agung Medan, bage pesan Pastor Gundo man kami bas sermon hari Senin ndai. Jadi, siapa yang tidak ada di data biduk, kai pe si terjadi, amin pe agamana Katolik, tidak akan dilayani. Katolik pe aku ninta, adi la lit datana bas data biduk paroki keuskupen, tidak akan dilayani. Enggo isehken man kami i bas hari Senin ndai, i bas sermon. Jadi pengarapen kami, asa bancina kerna persyaratan si pindo paroki keuskupen guna data biduk si lengkapi, si sungkun kari ketua lingkungan masing-masing. Jenari guna penerimaan sakramen Krisma, enda pe perlu ipeseh kami, kerna kai si enggo itentuken arah paroki nari. Kita nerima sakramen Krisma, e me sakramen kedewasan iman, si ialoken Kesah Si Badia, si nicurahken Dibata erkelang-kelangken Bapanta Uskup. Umpama bas gereja tetangga, ngawan nina. E mbuktiken enggo kedewasa. Enggo ngasup memahami kerina aturen-aturen gereja, pengetahuan-pengetahuan tentang gereja. Jadi, bagi kataken pastor man kami hari Senin ndai, kerna untuk khusus penerima sakramen Krisma, kehadiran gereja dinilai. Ikut Petrus kam hadir i bas pembelajaran, kalau tidak hadir ke gereja, dibatalkan aja nina pastor. Labo kami erban aturen, aturen paroki. Sebab menunjukkan kedewasaan iman. Gereja pe kita la hadir, berarti langa siap imanta, la ngasup imanta udah ngaloken sakramen Krisma. Jadi, mohon, kai si enggo tetapken paroki enda ipesa kami man banta kerina, lebih-lebih kam si bakal menerima sakramen Krisma. Biaya si tetapken paroki 75.000 per orang, enggo je kerina. Sanga pengajar, fotondu kari, sanga ialokenndu sakramen Krisma lewat uskup, iparapna pipindu e, parap sayang yakin, enggo lit fotona kari, suratna, 75.000 per orang. Tambah biaya buku, fotokopi enggo nderbih bagiken, biaya fotokopi 15.000. Jenari enggo arih kami nderbih sesi katekese, terus bage pe ras kurang ngerti ketua dewan stasi. Untuk penerimaan sakramen Krisma, jadwal pembelajaran berubah. Hari Minggu malam jadina. Katandu terkhusus kam anak-anak OMK. Lebih lang-lang pe si kebersihan gereja, ujung-ujung sesi kebersihan gereja. Kita je denga lang-lang ka ia bersihken gereja. Jadi, enggo arih kami nderbih bahwa jadwal pembelajaran sakramen Krisma Minggu malam. Adi baptis terima resmi komuni pertama, dung ibadah. Jadi, em gelah etehen kam kerina guna penerimaan sakramen Krisma. Jenari, kerna kerina berkas-berkas si harus silengkapi, ngajar-ajar enggo banci persiapkenndu kerina. Kam si penerima sakramentali kerina, baptis, terima resmi, komuni pertama, Krisma, kai si ipindo, ngajar-ajar enggo banci persiapken. Surat edaran kuakap enggo bulan si lewat enggo ibagiken, lebe langa mulai pembelajaran. Jadi, kerna pelimbarui surat baptis, surat kawin, surat pasu-pasu, enda sek idauta man seksi damang. Jadi idauta aloken, jadi utangta galari, bage seksi damang. Nah, jadi, ia gelah tehndu kam kerina, bage pe kerna biaya-biaya, gelah ula seh wari hana kari mberatsa, anjar-anjar, cicil man kami seksi katekese, bereken man Nande Rapli. Gelah ula kari mberatsa man bandu kerina kerna biaya si enggo itetapken paroki. Selanjutna, kerna pembekalan pengurus Serayan Sukadame gelombang kedua. Lit perubahan jadwal, semula tanggal 14, 15 bulan 5, erkiteken tim pengajar i keuskupen nari kepeken enggo lit jadwalna, dimajukan satu minggu ke depan. Berarti tanggal 7 dan tanggal 8 Mei, tetap hari Jumat Sabtu. Kerna perubahan lokasi menyusul kari informasi bas rayon nari. Jadi, arah data si lit bas kami, untuk gelombang kedua lit waluh kalak. Jadi, enda ia gelah enggo etehndu kam kerina si gelombang kedua pembekalan pengurus. Jenari, kerna perayaan Paskah pengurus Rayon Sukadame ilaksanaken kari tanggal 13 Mei, bas wari kenangkihen Tuhanta Yesus Kristus. I bas hari Kamis kari, dung ibadat, kita ku Cingkes, pengurus i bas kerna Paskah pengurus Rayon Sukadame. Enda sentabi man banta kerina umat, erkiteken situasi i Dibata si denga kepulungen, terlebih-lebih enda i Cingkes daerah Simalungun, maka enda hanya pengurus denga melaksanaken Paskah. La bagi si enggo-enggona kita Paskah serayon. Jenari pengarapen kami, amin pe lit 2 minggu nari, rikutken Lit lima perintah gereja bas PMD pe lit halaman 11 banci kari bacandu. Nina je perintah si pemena. Pebadiakenlah wari si seri ras wari Minggu. Kai maka enda ipersingeti kami kembali, dan kami i bas wari Jumat si Mbelin, ban la wari Minggu e, la singet ku gereja. Wari Jumat si Mbelin wari kematian Tuhan Yesus. Enda pe kari wari kematian Tuhan Yesus, la wari Minggu. Tapi negara sendiri mpebadiakenca. Jumat si Mbelin merah. Wari kenangkihen Tuhan Yesus pe merah kalender. Wari libur nasional. Saja ban la hari Minggu e la ka singet ku gereja bage. Jadi pengarapen kami bas wari kenangkihen Tuhan Yesus kari enda, asa bancina ikutken lima perintah gereja, sipebadiakenlah wari raya si seri ras wari Minggu. Si terakhir, untuk petugas liturgi minggu yang akan datang, lingkungan Santo Yosep. Tehndu kam ketua lingkungan ngaturkenca. Terakhir, bagi biasa, kari dung ibadat, kita kerina belajar guna penerimaan baptis, terima resmi komuni pertama. Sebare momo i bas wari sendah, bujur. Bapa nande turang ras senina, pekeleng si ialoken pasu-pasu Tuhan, mari bagi kata i bas kata pemanan ndai, ulanai kita ragu-ragu. Adi kin enggo sigejapken siakap man banta pemere Tuhan e, ulanai kita ragu-ragu bagi ajar-ajar Yesus ndai. Bagi ajar-ajar Yesus ndai, ragu-ragu ia, begu nge ndia, la nge ndia atena, kepeken Tuhan Yesus. Kita pe sigejap-gejapken man banta, pemere Tuhan nge ndia ntah pemere kai. Nah, mari, ula kita ragu-ragu, jenah nari ku lebe wari enda, tetap sisuanken si mehuli, janah pe tetap sipindo pasu-pasu i bas Dibata nari. Mari, tedis kita kerina, guna ngaloken pasu-pasu i bas Dibata nari. Mbera-mbera Tuhan ras kita. Genduari serta. Senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, alu bagenda lakon perminggunta enggo dung, mari dage kita mulih alu mbawa dame Tuhan. I bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Badia. Amin. Pendai kita lagu pendungi.